Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh lomh nzoih longx oc. Ih hnoi aengx daaih buangh taux yie Zeux Liuz Hiaang orqc. Yie aengx daaih doqc gouv bun mienh muoz-doic mbuo ziex dauh caux jienv muangx oc. Ih hnoi naaiv nor yie daaih doqc gouv nangv orqc, nangv nyei maiv ndaauv. Liuz yie se zorqv buo diuh gouv daaih doqc gapv jienv bun mienh muoz-doic mbuo ziex dauh caux jienv muangx. Daauh diuh nor se ninh nyei mbuox heuc Nimc Diuv Hopv Nyei Mienh. Da'nyeic diuh nyei mbuox heuc Sa'lapc Horngc Tov Norqc Meih Nyei Biauv Bueix. Da'faam diuh nyei mbuox heuc Buonv Mba'hnoi Ndortv Gouv nor orqc. Mienh muoz-doic aac, buo diuh, yietc diuh nangv nyei oc, yietc diuh nangv nyei. Yie doqc daaih gapv jienv dorh daaih bungx bun mienh muoz-doic mbuo ziex dauh caux jienv muangx. Yiem naaiv mingh caux yie muangx gouv oc. Yie doqc gouv doqc dorngc haaix ndau haaix nor, mienh muoz-doic mbuo yietc zungv mbuox deix yie oc. Ih zanc naaiv yie hoqc doqc hnangv orqc, yie hoqc doqc hnangv. Yiem naaiv mingh nor muangx gouv duqv oc. Mv diuh gouv heuc Nimc Diuv Hopv Nyei Mienh. Loz-hnoi maaih dauh louv nor, ninh benx yietc dauh hopv diuv henv nyei mienh, mv baac ninh kungx deix mingh nimc mienh nyei diuv hopv hnangv. Maaih hnoi nor, ninh yuoqc jienv ninh nyei a'nziaauc doic mingh hopv diuv. Ninh mbuo mingh hopv diuv lungh muonz zanc, ninh nyei a'nziaauc doic se maiv hiuv duqv yietc nyungc. Ninh la'guaih gan jienv mingh taux wuov norm biauv nor, ninh mbuo bieqc norm biauv mingh hopv diuv. Biauv-ziouv maiv hiuv duqv. Ninh mbuo bingx jienv nimc norm biauv-ziouv nyei diuv hopv hnangv. Ninh mbuo bieqc mingh ziang naaic zueiz jienv wuov diuh ong hopv hnangv. Ninh mbuo i dauh meih hopv zaanv, yie hopv zaanv, hopv mingh hopv daaih i dauh nquin aqv. Ninh mbuo maiv hiuv duqv gorngv ninh mbuo gorngv waac mbui jienv faaux. Mbui gau, biauv-ziouv muangx haiz, ziouc hiuv duqv gorngv maaih mienh daaih nimc ninh mbuo nyei diuv hopv aqv. Biauv-ziouv nyei auv-jueiv yietc zungv nzengc daaih, tengx jienv zunc zorqv m'deix i dauh nimc diuv hopv nyei mienh. Nimc diuv hopv nyei mienh wuov dauh aqv, hiuv duqv. Ninh ziang naaic tiux biaux ndutv mi'aqv, guangc jienv bun ninh nyei a'nziaauc doic ganh corc se zueiz jienv wuov hopv diuv. Biauv-ziouv caux ninh nyei auv-jueiv zorqv ninh nyei a'nziaauc doic dapv jienv ga'sorpc mbuoqc, longx-longx nyei ndoh jienv aqv. Ninh tiux jienv biaux gau, mingh maiv nangc go ndongc haaix, ninh aengx daaux nqaang daaih bingx jienv mangc buatc biauv-ziouv zorqv duqv ninh nyei a'nziaauc doic daaih dapv jienv ga'sorpc mbuoqc ndoh jienv aqv. Ninh ziouc daav za'eix zorqv douz mingh buov biauv-ziouv nyei ngongh laanh aqv. Haeqv biauv-ziouv caux ninh nyei auv-jueiv gamh nziex gau, ninh mbuo yietc zungv mingh tengx jienv mborqv douz. Ninh ziouc bingx jienv tiux faaux biauv gu'nguaaic mingh, zorqv ninh nyei a'nziaauc doic cuotv daaih liuz, aengx zorqv biauv-ziouv nyei ong-daa dapv jienv norm ga'sorpc mbuoqc aqv. Aengx longx-longx nyei ndoh jienv hnangv loz wuov nor. Nduov biauv-ziouv mingh pietv douz daic mingh, nzuonx daaih qaqv qaqv mborqv yiem wuov ga'sorpc mbuoqc wuov dauh. Biauv-ziouv nyei ong-daa yiem gu'nyuoz heuc mbuox ninh mbuo gorngv, Ninh maiv zeiz janx-zaqc. Ninh maiv zeiz janx-zaqc nor. Naaiv yie meih nyei ong-daa. Naaiv yie meih nyei ong-daa nor. Mv baac ninh nyei auv-jueiv maiv maaih haaix dauh muangx aqv. Benx zuqc ninh mbuo ganh yietc zungv tengx jienv doic zorqv m'dauh janx-zaqc dapv jienv norm mbuoqc gu'nyuoz. Ninh mbuo yietc zungv gaeng jienv mborqv gau, biauv-ziouv nyei ong-daa yiem ga'sorpc mbuoqc gu'nyuoz ziang naaic daic mi'aqv. Ninh mbuo jaiv ga'sorpc mbuoqc daaih, cingx daaih hiuv duqv gorngv ninh mbuo duqv mborqv biauv-ziouv nyei ong-daa daic mi'aqv. Nimc diuv hopv wuov deix i dauh lov aqv, ziang naaic biaux mi'aqv. Mv diuh gouv dorngx naaiv mi'aqv. Mv diuh gouv heuc Saa^laa^porngc Tov Norqc Meih Nyei Biauv Bueix. Loz-hnoi maaih norm saa^laa^porngc nor, ninh mingh gau hmuangx aqv, mv maaih dorngx bueix. Ninh mingh gau taux wuov ndaamv-jauv, buatc norm norqc meih buoc jienv ninh nyei lauz yiem wuov. Wuov nzunc hnoi ninh mv maaih dorngx mingh daaih, ninh mingh tov caux norqc meih bueix norqc meih nyei biauv. Norqc meih gorngv, Bueix duqv nyei, mv baac gamh nziex aav dangh meih haih ndaamc zuqc yie nyei beuv. Saa^laa^porngc gorngv, Yie maiv ndaamc, yie laengz nyuotv jienv zaux bueix. Norqc meih gorngv, Nyungc oix bueix aqv, bueix maah! Saa^laa^porngc bueix gau ndaamv muonz, borngz mbiungc nziaaux haeqv zuqc ninh, ndaamc norqc meih nyei beuv, ziang naaic faaux gu'nguaaic jaa-ngunx mingh. Ih zanc norqc meih nyei beuv cingx daaih yiem gu'nguaaic jaa-ngunx caux dieh nyungc norqc maiv fih hnangv. Mbuo Iu-Mienh maaih beiv gorngv taux maiv hiuv duqv zingh en nyei mienh naaic, hnangv norqc meih nyanc liuz ga'naaiv aengx pingv faaux gu'nguaaic jaa-ngunx mingh nor. Mv diuh gouv dorngx naaiv mi'aqv. Mv diuh gouv heuc Buonv Mba'hnoi Ndortv Gouv. Loz-hnoi maaih i hmuangv nor, kov jaang dorng jienv jaa maiv gaengh lauh. Ninh nyei auv yungz duqv dauh gu'nguaaz daaih corc se faix nyei. Ninh aqv, oix zuqc mingh hoqc ciev ging. Ninh youh jienv deic-bung lungh ndiev mingh aqv louh. Ninh mingh mingh gau, jiex hnyangx jiex mi'aqv. Wuov nzunc hnoi ninh mingh gau hoqc ziangx ciev ziangx ging aqv. Ninh ziouc geh jienv ninh nyei fei longh maaz nzuonx aqv. Ninh nzuonx gau aengx maaih maiv nangc go ndongc haaix aqv, taux ninh mbuo nyei deic-bung aqv. Ninh nzuonx taux wuov maaih norm domh njaangh nor, ninh dingh njiec wuov mingh hitv kuonx. Buatc maaih dauh dorn nor, yiem wuov njaangh ga'hlen zuov norqc buonv. Ninh mingh taux naaic gaanc, dauh dorn gorngv, Meih yiem naaiv zuov haaix nyungc fai? M'dauh dorn dau gorngv, Yie yiem naaiv zuov norqc buonv. Ninh aengx gorngv, Hnangv naaic meih zoux haaix nyungc maiv buonv norqc njiec daaih yiem wuov hopv jienv wuom wuov ndongc naaic nyei camv? M'dauh dorn aengx dau gorngv, Yie zuov norqc ndaix cingx daaih buonv. Ninh aengx gorngv, Norqc ndaix meih hnangv haaix nor haih buonv duqv zuqc? M'dauh dorn gorngv, Yie za'gengh buonv duqv zuqc nyei aqv. Ninh aqv maiv sienx gorngv m'dauh dorn za'gengh haih buonv duqv zuqc. Ninh ziouc gorngv, Hnyungv hnangv naaic yie geh jienv yie nyei maaz ndaix, ndouv meih buonv mangc gaax haih buonv duqv zuqc yie mbuo nyei fai oc. Wuov nzunc hnoi ninh ziouc faaux mingh geh jienv ninh nyei fei longh maaz ndaix aqv. Ndouv m'dauh dorn longc ninh nyei juang-zinx buonv aqv. M'dauh dorn ziouc yietc juang-zinx buonv faaux mingh cunx jienv ninh nyei fei longh maaz nyei deih. Ninh ziouc haiz cie ziex haic, ndaix jienv njiec daaih zorqv m'dauh dorn ndoh jienv an jienv wuov domh njaangh ga'hlen bun nyutc pui. Ninh aengx ziang naaic nzuonx biauv mi'aqv. Ninh nzuonx taux biauv, ninh nyei auv buatc ninh hnangv ziouc naaic gaax ninh gorngv, Meih nzuonx taux wuov huaav wuom-njaangh mv buatc meih nyei dorn? Ninh dau gorngv, Yie maiv hiuv duqv, mv baac yie buatc dauh dorn yiem wuov huaav njaangh zuov norqc buonv. Yie zorqv ninh ndoh jienv wuov bun nyutc pui. Ninh nyei auv gorngv, Meih nyei dorn dongh naaic aqv. Meih gaanv gaanv mingh zorqv ninh nzuonx daaih. Ninh mingh taux wuov, buatc nyutc zorqv ninh nyei dorn pui yuqc nzengc mi'aqv. Yiem m'gitv lungh ndiev naaic aqv, maaih 12 norm mba'hnoi. Ninh haiz cie ziex haic, ziouc zorqv ninh nyei dorn nyei juang-zinx daaih buonv mba'hnoi ndortv nzengc mingh. Mv baac maaih norm nor, ndortv mingh bingx zuqc wuov sopv-paan lomc ga'ndiev. Ih zanc cingx daaih zengc cuotv nduqc norm mba'hnoi hnangv. benx zuqc mba'hnoi ndortv mingh bingx zuqc sopv-paan nyei lomc. Sopv-paan siec duqv m'norm mba'hnoi cuotv daaih. Ih zanc mba'hnoi cingx daaih pui sopv-paan maiv haih daic. Mv diuh gouv dorngx naaiv mi'aqv.